Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapinta sa gasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, nagpailingad iti nagan Alizel, nga iti agdama, kat adda ijay Hong Kong. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan iti nagan Alizel, kat madama nga daak ditoy Hong Kong manang. Padak nga OFW ditoy tinakaamwak, maipapan iti YouTube channel yo. Kat sumagmamanupay laang apadas dagiti padak adumdumngag tinai-upload yo, ingkadang kumutan apa idrama ti padas ko. 2015 ididamo naka-abroadak manang. Kat adamoten sumagmamano adaras naka-awidak dita Pilipinas nagbakasyon. Kat gaputan na sayaat dagiti natumpungak nga amok ditoy, agsubli-subli ak manang. Nagasatak, tauray no kalaat ti idadatang ti pandemya, kat addala ta trabahok. Iso ang makaipatpatuludak latta iti pamilyak dita Pilipinas. Ti padas kumanang kat napasamak, idi addaak paylaang dita pagilyan tayo. Kat sapay la kuma, tamapilimet ang mapagasatan ang maidrama, babaan iti programa yo. Lisel anak,
Pasensya ka pailaang Kasi katipusgak ang mga sikaso ka nagititarakan ko adingon. Ay, napalalo nga minti uyak ko, anak ko. Awan terong ba nga pagdanagan nyo, nanang? Siya kung ti makamu. Iyananayupit din tapno saan kayo akilkilan. Nagsakit nga rodan ti barukong ko, anak. Napalalo nga minti uyak ko. Isungarod na ginana kayo, nanang. Nagtumar kayo ka din iti agas? Ay, nanak ko. Awan matan ti agas ko. Anya? Apay nga rod ati yung imbagangay. Inggatangan kayo kuman. Ay, saanan anak ko. Sana bale. Tagimbagak matla siguro. Ay, saan ang mabalin, nanang? Mabiit lang tayo gumatang. Tapno makatumar kayo. Saan ang mabalin ang mabaybay ang dayta? Ang mga nukumaro pa'y. Lisel. Mabit lang, nanang. Urayan dak, tayo gumatang iti agas at tumarin nyo. Naimbag din, tanapagtumarmon ako nam ni Nanang Mau, Lisel. Panagkunakit nakaginawan, tanarnikan mo tan iji silid may. Ay, natatang. Dandani din na pa'y di kaya tiyag tumara. Yinananalat ta ka nun, ngam sa anak nga imanugot. Naimbaglangan at adi mo intulok anak ko. Tano saan, sigurado akalkalan kumaitan ni Nanang Mau. Wan nga rod, tatang. Da kayo nga'y. Amano mabaybayan nyo mo ti bagiyo, tatang. Amano kas ka ni nanang, natangkan mo ti ulo yo. Di nakpagdanagan, Lisel. Napigsaak, anak ko. Ay, natatang. Saan kayo nga agsam makadatan nga awan marikrik na yo? Rumbang asalwadan nyo mo ti salon at yo. Narigatan. Un ka, day. Saan abalit sa anak mo't unay amabambanog iti pan nakigamgamulok iti daga? Basta, saan kayo nga agtaliklatan, tatang? Annadan nyo ti salon at yo. Apoy nga da kayong tatang. Nagsapa mo tan analpas ti obrayo. Ay na, pinagawid na kami pa ilang takin kukway ti daga suksukayan mi Taasaan mo't asimang pot dagiti abuno nga aramatan mi kuma. Isong awan ti matrabaho may. Kasta aya? Wan anak ko. Iso ang nagawid akon Ay wun gayam. Nasabat ko itay ni Mrs. Carpiao. O, apay ni Mrs. Carpio, tatang? Agsapsapaw iti caretaker iti balayda. Ha? Di namag na kanyak noon niya trabaho. Iso nga imbagakan ko ng awan ti permanente at trabaho anak ko. Imbagak nga part-time ka lang iti pagpapaayam ita. Kung ano kaya't mo kanaw, mapan kay jayan datap no makapagsarita kayo na imbag. Ni, apay nga tatatang? Diyak mo, Lisel. Ang mamu tayo amin dito'y lugar tayo ama nagtulong ni Mrs. Carpiao. Isa pa nagkunak, kasayaatan numapan ka no adawayam. Tapno maamuam no anya ti ibaganaken ka. O sige nga rod, tatang. Sana bale, tada kayo mutan akadwa ni nanang. Mapanak itamot lang ijayan da Mrs. Carpio. Tapno makapagsarita kami. Napaliw ko ang mapagtalkan ka, Lisel. Iso asi ka kumatikayat ko nga alaan nga ag-caretaker dito'y balay ko, iti panagbakasyon mi ija abroad. Ha? Madam? Dayta akat no manugot ka. Ta siyempre, masapul nga agnaid ka dito'y kabayatan ti kaawan mi asang kapamilya. Abangan no makatawan when no nabaybayag pa'y.
Depende, no anyan tuti ko na ti pamilyak inton adda kami iji abroad. Madam, kayat ko day taadjaya yu kanyak. Ngam, kidawag ano mabalin. Alaag akadwak dito'y ni nanang. Tapno mabantayak mo ti inak. Awan ti parikot kanyak balasang ko. Kayat ko pa'y ano adda kadwam nga agbantay ti balay ko. Ngam, may salaeng ti mabalin ko at ang danan nga ag-caretaker iti balay ko. Kabayatan ti kawan mi. Saan kayo ang mabalin aswelduan nga agina? Awan parikot iti dayta, madam. Saan nga agdawat iti sweldo ni nanang. Ti importante lang ang kanyak, adda kadwak. Narigat ngamin may maysa. Adamot ket din ni Arman a hardinero. Ngam stay out day jay. Agawid tunggal malam. Umaylay ti aldaw. Ngam mayata kitikid daw mo ako yugan na ka dito iti inam. Awan ti parikot kanyak, Lisel. Dakkel atulong kanyak kan ti pamilyak ti panag-caretaker ko iti balay da Mrs. Carpio manang Emmy. Malaksid ngamin iti sweldok nga agbambantay iti balay da. Komportable pay ni nanang iti panagnaed mi iti dakkel a balay. Iso asaanen a masansan idi a dumikar ti sakit na. Ni tatang tinabati iti balay mi. Ngam tunggal panangan, mapan iti bambantayan mi abalay kat aglalanglang kami. Nagbalin kami met anasinged ka ni Arman, a hardinero da Mrs. Carpio, gapo tanasingpet met idi. Agingga iti naaddaan kami iti relasyon ken ni Arman. Lisel, anya tinyawag kan ni madam? Magustuhan da ka no asang kapamilya ti panagnaed da iji abroad. Iso nga amangan no agbayag da pay ijay. Kaya tasawon da ita. Bumayag pa'y mo ti panagnaed yu kan ni nanang mo diti dakkel a balay. Banag ang magustuak mat Arman. Tamadlaw ko asimaya at ti salon at ni nanang iti kaadami ditoy. Saan akas idadda kami iji balay? Amasansan a dumikar ti sakit na. Kanayon pa'y idi akelkelan. Sa bagay. Lisel, tangay medyo nabayag mo tin agayan ayat ta. Kaya't ko kumakasaritan dagiti dadakkel mo. Arman? Kaya't ko kumagkalay satan. Tapanag kunak, umdas mo tan ti ornong ko. Sigurado ka? Amang ano makmaklaat ka lang. Sa anak mat nga agap apura Arman. Aman, talaga kaya't ko magkalay satan, Lisel. Iti kasta, mabukal mo tan ti bukod ta a pamilya. Kasta ti panggapyo adwa, Lisel, Arman, saan kami nga agkadkaid? Nahustuan ka ni tinakam, Lisel. Karba nga munta ag desisyon para itibagay. Agyaman nagtamaawatan da kami, tatang, nanang. Agyaman tata, nana, ikarik ajak to baybean ni Lisel. Napudno akan kuha na, kaya't saan to alumdaang itidanak. Agyaman akbat no kasta Arman. Namdamahaan beda ita. Agmay maysa nga anak mi ni Lisel. Kat saan mi akayat nga agbanag anak kakaase. Dinto mapasamak day tanana. Ngamin, ay ayat kunay ni Lisel. Mabalin niya damagan kan kuana. No, kasano ti panagayat ko kon kuana. Pudno ti ko na ni Arman, nanang. Kat
Ay ayatak mo't unay ni Arman. Buenaw, awan nga ron ti parikaut, Lisel. Arman. Ta malaksid nga gininayat kayo adwa. Nasaya at matipan nakisaritam kada kami ti asawak para iti plano yun apa nagsimpa, Arman. Isu nga awan ti parikot kada kami. Kumusta ti biyag da asawa na, anak ko? Mayat matatang, awan mo't ti parikot. Nasaya at nukasta, anak ko. Nag-aasat kayo kan ni Arman. Tada ti balay da Mrs. Carpio akaslapan nakabalayaw. Da kayo nga ti caretaker. Wan nga rod tatang. Ngam, kanayon ko nga ibagakan ni Arman, arumba nga agurnong kami. Tap na makapatakder kami tumot iti bukod mi abalay. Rumbang lang Di yun namnamaan nga ginggat-ingga na kayo iti balay da Mrs. Carpio. Ta mga nukla at kit nga agawid danto asang kapamilya. Sa dino nga iti papanan nyo no bilang. Tatang, Saan apa nang tagibasait ngam na ilot ti balay da Arman? Saan kayo amabalin nga agnad ijay? Nang runa no at danton anak yaw. Pipi apay ije balay tanalawlawa. agyaman nak iti jaya yu tatang. Talaga napatagak kada kayo. Agmay saka nga anak may Lisel. Katnoan niya man ti masapol mo, nakasagana kami kaninanang mo amang ipaay basta kabailan milakit te. Tandaanam dayta. Arman, masansan ka mo tan amarabyan nga agawid. Anyat pari ko tayo numarabianak. Arman, manipod nagkalaysata. Italaang nga agdamagakken ka. Takasanumot namin. Kanayon kalatan amaladaw nga agawid. Numaminsan, nabartag ka pa Di mon mararamid ti trabahom ditoy. Anya ayaw ti bibiyang mo. Hoy, asawa ka lang, Lisel. Awan karbengam amang sitar kanyak. Aramidak no anya ti kayat ko, kat awan ti bibiyang mo. Nawatam? Abang kanya. Manipod ita. Jak kayatin at sitar-sitarin na ka. Tanusyak ti maumakin ka, Lisel. Talaga makaraman ka kanyak. Pay makatawan, manipod nagkalaysa kami kan ni Arman. Rimwaran tipudpud no nga ugali kan kababalin na manang Emmy. Dakkel apan nakaikawak. Gaputa jakmet nakita ti kasjay agalad na, idi agar-aram pay laeng. Tirigat na, naapektaran ultimo ti trabaho na iti ayan da Mrs. Carpio. Kat nakadanon pa'y kadagiti amo mi, ti masansan a panagawid na anabartek, iti balay abambantayan mi. Namin ano nga imawag, kan nakisarita kada kami ni Mrs. Carpio.
Ngam gapo iti aramid ni Arman, napapanaw kami iti balayda. Nagnaed kami nga rod iti balay dagiti dadakkel ko, gapo taawan paymet ti bukod mi a balay. Kasayaatan sa no agabrodak Arman, bareng nalaklak ka makaurnong ta. Dahil ta ti kapintasan ng imbagam, Lisel. Ha? Sige, agabrod ka, tadakdakil ti sweldo ijay. Tapno, bumaknang takit di adagos. Oh, apay nga nagsinay ka. Kasanumat ngamin, sweldo kas kada pagbaknangan adagos tiad da iti panunot mo. Di mo man lama panunot mo't noan niya ti agbalin akasasaad ko ijay. Na, kayat mo ti agabrod. Kalpasan na, ti agbalin na kasasaan mo ti pampanunutan. Natural, agbalin ka akatulong ijay Ha? Alangan mo't nagbalin ka, boss. Kat agpada talangan mo't ni awan tinagadalan na. Agpada talangan nga marigrigat dito Pilipinas. Kaya't nga roda sa hunday ta, ano agabrod ka, agbalin ka akatulong. Kastala ka simple day ta. Awan ti magimulam, no ibantay mo ti bagim iti asawam anak ka. So ano anya ti planaw? Nakasagana kami kaninanang mau amang suportaken ka. Tatang, Ti pampanunutek laeng. Kabailam nga ta anak ka. kabaelak tatang. Naimbagkit di taawan pa'y anak mi ka ni Arman. Tano bilang addan. Ama ano jak almanan ti mayadayo kan kuana. Ngam, mampanunutan kayo adadakkel ko. Nang runa ni nanang. Panagkunak ket awan ti rumbeng apagparikutam kada kami anak ka. Tama ni pod nagsublin dito'y balay ni nanang Mao, edi nagkalay sa kayo kan ni Arman. Manumot na dimikar ti sakit na. Iso nga okay kami laeng anak ka. Tatang, Malakit din. Asikasum ti panagabrod mo, tatulungan da ka. agyaman ak unay tatang. Jak tumalipatan da ito'y atulong yo kanyak. Saan apulos? Basta aganad ka iji abroad no bilang tamakapan kan ijay. Annadam ti bagay, ta saan mi akayat nga dadakes ang mapasamak ken ka. Patulod ko lang ti kwarta. Ngam agdaw-dawat ka manen, Arman. Manumot ka dyan patulod mo ngay. Naminsan ko lang impustay ti palot. Anya, Diyos ko, Arman. Nagrigat ti trabahok ditoy. Ngam ipalpalot mo lang ti kwarta ngay pawpawit ko kan ka. Di ka man si Kalise. Imposible marigatan ka dita. Di ibagam kit di, agim imas kay ti kaadam dita abroad. Anya, una yan ti kasta pa nagpampanunot mo, Arman. Anya nga agim imas nga ibagbagam. Sikan tinag ko na iding agbalinak akatulong iti ipapan ko ditoy. Saan ka di? Sa ita? Kasta ti saom? No amumlak umano kasano ti sitwasyon ko ditoy. Dandani sa anak pa'y nga ginana. Tapno makataggedak laeng. Ita, kastakit din ti bagbagam kanyak. Nagatunga mo. Basta agipawit ka ta sa pulo. Saan? Di ka pauitan, Arman.
Tadi mo mo't amo nga ikan patag ti pagbambanugak. Saan ka pawitan? Una yun ni Arman. Nagalas ti panagsasauna. Dinalaan mo. Noon niyo tirigat ko dito yung agtrap-trabaho. Kalpasan na. Kasjay pa'y ti sawang na kanyak. Talaga sa bali ti ugkali ni Arman. Makapasuron. Natipanggap mo ita ta si mangpet kan, Lisel. Sangwag ni Arman, tatang. Anya, ang anak ko. Imbagami matenken ka ti amin. Adan ka din na ita ni Arman asabale. Ang mga nudakdak lang ariri ti itden ti panggap mo, Lisel. Di kay agdanag, tatang. Sa anak ang makiriri. Kaya't ko lang. Lisel! Lisel, asawa! Siyak na ito'y! Lisel! Mabitlaan. Siya kunti Saan, tatang? Siyak ti sumango kan kuana. Lisel! Parikot mi nga agasawa tinaskan a masulbar. Lisel! Iso asyak nga rod ti sumango. Anya jay kunam, Lisel? Nakidanakan iti sabali a babae. Iso nga ilaylayon mon. Anya? Sa anak amaag a makidan namanan kan ka. Kalpasan dagiti inaramid mo kanyak. Lisel? Himpagarup ko nagbaliw ka no mayadayuakan ka. Ngam saan matgayam, Arman? Ngamin, nakarkarupay tinaramid mo. Tanakidan na ka iti sabali a babae. Lisel, panunutom ko, mamad. Pinanawan na. Pinanawan ka, tapno manggadak. Tapno mapasaya at tibiyagta. Kan tapno makapanunot ka mo't no napatagak kan kawan no saan. Pinanawan ka. Tapno makaamiris ka kuma. Ngam sabali tinaramid mo. Iso alading itak, Arman. Jakon kayat ti makisinubyan kan ka. Sikan tinagaramid iti pamuspusan tapno agsinata. Iso pa nagkunak. Awanan ti basol ko. Nawayakan ang mga ramid iti anyaman akayat mo. Jakon makisinubyan kan ka. Namin pinsan ang nagdesisyonak manang Emmy. Kat pinilik ti bagik kan dagiti dadakkel ko. Ngam ti makiinurnos ka ni Arman. Gaputamok asaanan nga agbaliw tinaalas nga ugali na. Kat sa anak ang nagbidot. Tasigon iti damag ko ita. Kakaasi ti kadandan na iti sidong na. Ngam kas iti nakunakon.
Awanan ti bibiyang ko kankwana. Kat timatmat gadak ita iti kaaddak dito abroad, ipatpatulod ko kada tatang kananang ko. Naipaurnos mi meten ti sigod a balay mi, kat ti daga a sigod a pakisuksukayan ni tatang, kukwami itan. Narigat man ti trabaho dito'y abroad, amok anasaya at ti pakayablatan ti sapul ko, taamok anasalimot-mot dagiti dadakkel ko. Takas itinakunadan kanyak idinaudi anagawidak, umdasan tinaipaay ko arang ay kadakwada. Kat amin nga ururnungan da ita, paran tumatlaang kanyak, kan ti agbalin a pamilyak, numaadaanak tupay iti pamilya. Daytoy ti padas ko, manang. To'y pagayam mo, Lisel. Pagayam a Lisel, agyamanak iti panangitalak mo kada kami iti padas mo. Adda talaga dagiti tao, asan tulaang rumwar ti pudno nga ugali da, inton makadenamon iti mabayag. Kat kasta tinapasamak iti asawam. Nakasingsingpet idi damo, ngem idi nagangay, rimwar ti pudno nga ugali na. Mamatiak adumteng tulattati na itani para ken ka, pagayam ko. Ngem sakbay na, masapul pay nga urnusem ti estadom, tapno awanto ti rumswa a parikot. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo, iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabi